Ombe kyobochori ne chimbebe aiga Kenya KBC kegenderete no muroberio bokorikia abaki chikura nigo bono obotatibu akorirwe asomo baro homonene ase chi county aho na biko mubaro moke ase habaki chikura baisokira ase chi county chinde ime yorogongo rwagusi anene kurase county ya Nyamira asaba rwaneli bekirogo kyobora iwense bakorwa nigo yaorokirie umubaro moke oesokire aso kwelikia wakachikura bosi bobochorio bonene manchumo rigereria wikira